Kheroni aro atum pen kachikimopo. West Karbi Anglong Lammet Amei Kheroni aro ameiphu Chandra Sing Bey lapen kongchunbang Samson Sing Ingti atum pen chepatir piponsi pini Amena asai hem along karlidang Hedina Rongpi kithi arni chikimo padopon. Labangso along West Karbi Anglong Karbi Lammet Amei bidisar Chandra Sing Dera, Mohon Teron atum chetongdunsi puthot tiripi dunmeiphu Ramsing Phangcho ahin pen bengdit pon pen Simlir apirthe along dodun thak pameji aphan phodondun pholatdun pen alangliphi kedo-an atum aphan me-et chok-et pen pasonsi ponlongji aphan pusitame hirjume hempon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar report, Birta. Ta, lammet aphan lamchong aphan ke to, chun nangkeklem ason nangkedam ason. Lasi non, aro along ta, arim along ta, longri along, amei along ta, longpar amei along ta, tiri amei along ta, jo, keklem atum kedam atum abangphu do-an, abangpi do-an ke, ameiphu pen chenglok, achunbang pen chenglok ke, kadokave kenangcherap nangchetongdun, ariso atum ejang atum, non thurmi uve kimi ariso ejang atum, bang ketok kechak kelang ta, nang arnam along, arni along, arnam prangnam, arni prangnam pensi, jo nang ke, budi vano, sere vano, jakong vano, horang vano, ai jakong pidun non, horang pidun non, budi pidun non, sere pidun non, ketok kechak kelang ta, anjate, pirthe adang along, ketok bai thang kelang bai thangdun, je mo Karbi lammet alamchong ke, pirthe adang, Karbi alammet pachethang aphan ke nang arnam pen arni pen jakong horang vano lasi, anjate sorkar atum aphan ta nang reng ahut kosonsi keklem akedam ma, la anjate non ke klemthu non damthu non. Jo, thekthe aphan rere aphan ta, thekthe pa thek non rere pa jirlo ingthur non, pirlo ingthur non. Lasi jo, aning pere, angthe pere, amek anu pere, anke nang arnam prangnam arni prangnam. Ni aphan ke nang tirim tiram along pensi, anjate jakong horang nang adim aklong ridun nang pote, na alongri aphelang ahem ari ta nangsi kekim tekang lo, lason aphrangsi la lammet lamchong ta pirthe along adim aklong pachelongdun ke nang kharjong nang arnam arni along pen le hukum hora bana te lasi pon khang ason ave ta nang ke karli arni apotsi ne banta nang tele boron tele lasi dak aro ari atum pen, aya tiri along keklem abangphu abangpi kedo-an, aro along keklem dam kejera bajito abangphu abangpi kedo-an pen, jo, dak nga kaprek kaprek asong atum pen nangchetongdun anta, apen hala pherangke atum, lam kepachethang atum anta nangphan nangchekimo nangdun atum selo lasi kadokave aphan ta nang, lang ponnon lasi, rai ponnon, kom ponnon, budi sere, pipon rapet non, pethek rapet, pere rapet non, te. Alun ta pangsi pon dari. School kevang lo. Pari pon dari.